Bonjour, chers amis, nou finn ariv le merkredi 3 mars e nou kontigne an se tan de karem nou seminnman atraver la parole de Dieu. Dabor, mo ti a voudre dir zot enn gran mersi ankor enn fwa pou zot fidelite e sirtou mersi pou zot bann apresiasion. Alor, nou kontigne avoy zot bann demann de priyer. E non selman mwa mo priye pou zot, me osi mo demann osi bann lezot dimoun priye pou bann intansion. Donk, se enn gran senn de priyer ki nou pe viv an se tan de karem. Donk, se matin, nou lir dan Levanzil de Sin Matie, sapit 20, verse 17 a 28. Ler Zezi pe mont Zerizalem, li pran le 12 enn kote an prive e li koz avek zot ler zot pe marse. Li dir, "Ekout bien, nou pe mont Zerizalem. Garson Limanite pou livre dan lame bann sef pret e dokter lalwa, e zot pou kondann li amor. Apre sa, zot pou met li dan lame bann payin, zot pou boufonn li, fwet li, krisifie li, me lor trwaziem zour, li pou resisite." Lerla, mama bann garson Zebede vinn get Zezi avek so de garson, li tom azenou devan li pou dimann li enn faver. Zezi dir li, "Ki to oule?" Li reponn, "Promet mwa ki mo de garson ki la, zot pou asiz enn dan to drwat, enn dan to gos, kan to pou rant dan to rwayom." Me Zezi reponn, "Zot pa kone ki zot pe demande. Eski zot kapav bwar koup ki mo pe al bwar?" Zot dir li, "Wi, nou kapav." Zezi reponn zot, "Koup ki mo pou bwar, zot pou bwar li. Me pou kone kisannla pou asiz dan mo kote drwat e gos, sa, li pa depann lor mwa. Bondie mo Papa finn rezerv sa bann plas la pou sertin dimoun ki li anvi." Kan lezot 10 disip tann sa, zot ankoler avek sa de frer la. Me Zezi apel zot e li dir, "Zot kone ki bann lerwa payin diriz e dominn lezot. Sa bizin pa arive parmi zot. Seki anvi pran grander parmi zot, li bizin okip plas serviter. E seki anvi vinn premie, li bizin vinn esklav tou dimoun. Parey kouma Garson Limanite pa finn vini pou ki dimoun servi li, me pou servi dimoun e donn so lavi kouma enn ranson pou boukou dimoun." Anou aklam sa bonn nouvel la. Chers amis, Zezi fek anons pou la trwaziem fwa, li finn anons so lamor e so rezireksion. Alor, imazinn latitid, anfin, plito, imazinn ki pe pase dan leker Zezi kan li pe anons sa lamor la. E li kone, li finn pran rezoliman larout ver Zerizalem. E nou kone kouma so bann zapot pou dir li, "Pa al Zerizalem, Zezi, parski tou bann profet inn mor laba." Donk, seki fer ki Zezi, an tout konsians, an tout konesans plito, li kone ki se lamor ki pe atann li. Me li pran avek kouraz larout ver Zerizalem, kot laba lamor pe atann li. Alor, li pe marse ek so bann disip dan enn latitid koumsa, dan sa sitiasion kot li ete la, ki manier bann disip normalman ti bizin azir? Ti bizin ena enn konpasion. Fer koumadir enn dimoun ki malad, dokter finn fini dir pa pou kapav al pli lwin, pa pou kapav fer nanye. E sa dimoun la kone li anfas so lamor. Alor ki ou fer lerla? Ou pa dir li koumsa, "Be, pa bliye, to ena tel propriete, fer mwa gagn sa. Pa bliye, avan to ale, nom mwa dan tel plas." Alor imazinn ki Zezi kapav inn resanti sa ler la, kan zot pe rod faver. Alor, mo krwar Levanzil la, li bien aktiel. Defwa arive ki ena ki rod faver, parski mo konn entel, alor lerla li donn nou tel plas, mem si nou pa merite. Pas lor latet lezot, zis pou, koumadir, pou fer plezir X, Y, Z. La meritokrasi, lerla pa respekte. Alor Zezi, li met an gard so bann disip kont sa latitid la. Li dir zot, "Se vre, zot tou pas par mem semin ki mwa." E dayer, se vre, ena de ki pou mor martir ladan. Se vre. Me selman, dan sa semin ki mo finn montre zot la, pa rod grander. Pa rod pouvwar. Pa met zot ego an avan, me azir touzour kom enn serviter. Nou trouv sa se dernie tan. Se le mo ki Zezi pe servi, azir kom enn serviter. E lerla Zezi pou dir zot alafin, li pou dir zot sa parol la, li dir zot, "Mwa, mo finn vini pou met mwa o servis e non pa ki lezot servi mwa." Donk, mo panse ki sa parol la, li bizin, kouma dir, abit nou tou sa. Limilite, limilite, la pli gran imilite dan le servis ki nou rann lezot. Pa get nou lintere personel avan, pa get lintere nou ti group ki otour de nou, ki nou proteze par tou le mwayin. Imazinn osi ki nou ena sa mo ki nou apel lameritokrasi. Nou kone enn fwa, mo pa kone kisa, mo pa rapel so nom, ti ena enn prezidan afrikin depi plis ki 25, 30 an, li res o pouvwar. Epi, kan bann la dir li, "Be, ou'nn aze aster, inn ler pou les laplas pou lezot." Alor ki li dir? Li dir, "Mo'nn fer letour mo pei, mo'nn al partou, mo pa trouv personn kapav ranplas mwa. Se pou sa ki mo pe reste." Alor, Zezi invit nou se matin a reget nou fason ki nou fonksione, a regete ki manier dan le servis ki li demann nou, ki manier nou pans touzour, pa bliye sa term la, le bien commun. Nou travay pou le bien commun, pou le bien de tou le mond, e non pa pou X, Y, Z fer plezir. Alor, se tan de karem, se enn tan de remiz an kestion pou mwa, kom pou sakenn de vou. Ann demann Lesegner vinn ed nou pou nou kapav kontinie a et des serviteurs et des servantes à la manière de la Vierge Marie. Je suis la servante du Seigneur, que tout se passe pour moi selon ta parole. Bonne journée et bon temps de carême à vous tous. Twa kot mwa, mwa kot twa, mo pou trouv rekonfor kan siklonn bate deor. Twa kot mwa, mwa kot twa, mo pou sarye mo lakrwa pou kontan kouma twa. Mo pou sarye mo lakrwa pou kontan kouma twa. Twa kot mwa, mwa kot twa, mo pou trouv rekonfor kan siklonn bate deor. Twa kot mwa, mwa kot twa, mo pou sarye mo lakrwa pou kontan kouma twa. Mo pou sarye mo lakrwa pou kontan kouma twa. To'nn vini pou mwa, to'nn marse pou mwa, to'nn al ziskobou pou sov nou tou. To'nn mor pou mwa, to'nn resisite pou mwa, pwisans to lakrwa repoz lor nou. Twa kot mwa, mwa kot twa, mo pou trouv rekonfor kan siklonn bate deor. Twa kot mwa, mwa kot twa, mo pou sarye mo lakrwa pou kontan kouma twa. Mo pou sarye mo lakrwa pou kontan kouma twa.